omurobiri okobwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Mwanchumurelia Ndizi TV ni mambiende engia litukoli tichigatato ime jomoroverio ubwensa kingo kwale nuvene ase omoroverio ubwensa kia boka boka ande onsi ase ototengere tendo chenga ne lituko litoereruo nonyanga toro chenga ni ioli rumbe lichire isi kokolende ekutalige tango ase ayo mwanchumurelia Ndizi TV koboka nago chaka ekebago kiageranga bunabo chambe kikoigurenga ni gomoroverio wensakia oberige gochaka manyanga nechinga kichao chia bene chigo chaka kuyaliga ni vene ase ogosoa ase ekebago kia amashabiki tukurua ase county ya Nyamira county ya Kisii bonsi soa ime ijomoroverio wensakia linda tobetokoba liboa elimoboigo amashabiki chi county chitontokana ine chi county chia Bomet Kericho Nakuru Kajiado Nairobi na boigo balibale asinsemo chiri chia Muranga tutari kweba amashabiki aito korwa ase chinse chiama chengumbu bakorawa neri shabiki rito nambari moja ha Kennedy Gisemba oyo okuwakilisha korwa ase chinsemo chiri chiama chengumbu chinse chiri chia Michael United States of America so mwensi ime yomoroverio bonsakeni matenga mbono mugariko bwatoka ekebago kolende ime ya Kenya mbono iga intwe bono iga tuwabitu uchakari chukoli rito asego sangana intwe karengere tumanyinga ngayogenda tubwati ya korua litira nenkoro kwa Joba Maangi Nainsidia nenkoro kwa FRIDAH KERUBO mwanchi umuriye nogosemere kwani mnakwabire gokobo kabuya emambe ya lero nogendeta kwerubira bwikirano ase ugochaka ekebago kiago kigima metenga engakie yega neri abor kiwa bagendeta koirananga aso mutimoko omokeigo mwanchi umuriye ante topini location bono mambia otomanyinga ngayobwatirite ekebago kiago ngayokobwati umurubiri bwensakia korwa ekerora beko sanga na intwe wetra sinse mwachichi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na baigo YouTube Ndizi TV News ensemerie website wetra www.ndizitv.net baigo na bokulika ujumbe ya genke wetra namba yesimi 0792192834 elinde obekogo sanga na intolio kanekanga chibi channel yogi yagokira sole asenchira ya bene nere Abigael Nyanchama mwanchi muri to kwaliga ni bene elinde tabito sanga sobwamo kerongo to kwenyeryanga litukeliga lya Jumatano niko to kwanera asensemeli yechisemi waigo mwanchi muri enyoranga litukeliga ne lituko kwenyora abaswati gosirimanyika ntenga Women Crash Wednesday igo abaswati bonsi so ime yo morobeli abasache ensemeli rutera amaiga babere batata basubati bali abenyencha sobugima bwago elinda barabo babe bakoigwa obuya. Good morning Job. Morning to FRIDAH. Kiko abukire. Chimbya mbogete ndochenga ense nentoereruere. Okay. Yes. Ainchi na abukire buya ndochenga na ikiranira se studio gaiga tomanyo mwancho murigere nimetenga na manga gendeta kokorekana sense ya Kenya sorogongo rwa Gusii nayo mwancho murigere kero gendeta kwerobiri nayo tumanyinga kurwa sense moya gongi keliuro chigi akorekanire mambie yabono ningi keliuro chiturabe to gukwanira maite musomorobiri bwensakia tokogwa semia twakumanya na ende twagikire bikoro igo mwanchi muri nyokorechenga egekorwa ngeroro giakorekanire gari asekinyoroga nitito gikire mambie yabono sanga na intiti autwaro bwoba. Yes FRIDAH una mutamba tarachakali tukunedo chakatwa chaka no monene ase ogosoma ekebungo ase tuliale turachosoma kurwa ase gitabu ke Isaya ekebungo kiane kemerongo etano ekengese ya kianda Isaiah 50 verse 9 yotebanga nama omonene nyasaye nankonye muntu ki oranyale kona jera ekina una nomo mochinde rora abubonsi nabagote buna eanga mbali yegu buna eanga ekoliegwa nebiwankwa yansome naende nama
omonene Nyasaye nankonye muntu ki oranyare kunachira ekinanga nomo mochinde rora abu bonsi nabagote abuna eanga mbaliegwe buna eanga ekoliegwa nebigwankwa mwanchomerere Ndizi TV egebunge kiniko gyoto osemelinga Nyasaye nere ole nokubwa nere tokurukanga nere manyara Frida na boigo abantu bonsi nonya naye twensi ntoyo asenseye asama tuko onsi asigo ntubwate kera esababu bosekera egento gekwene kinga ntubwate tubwende tukumutamira Nyasaye asingencho Nyasaye nere obotamiro obwoito ende ondete yoranyare enseye oranyare kurigererio tebenga oyo nero rabega gonkonya mwanya bantu nabawukoyelinse kurinde kora mutamira Nyasaye nabo gakoba okubwa kwao. Yes, Frida abuno ekebungo getu gyoikere mambi yabono. Amen. Timatsunu bwate kyo komenta. Turagedera. Ekanisa elia ekanisa ya Jumamosi. Mbabwate ensemo yo komentera eleson Frida. Tiato mwancho muri libagelio agendera komentera kibungikyo. Tomogendera likorwa. Akarende jobo mwakoyo. Kalenda yo mwakoyo by the way. Style ekare ko ngira nabando chenga tengire tibiyego. Kwarari nge kalenda ne bwate tofauti gite ne mwakorieta. Tofauti ki kalende ya very so funny yani kero koligereria litukolia Monday ili alengeli litukolia Easter na lili alengeli litukolia April Fool's Day ayeye maajabu ngwa ngaine tu style gite April njoma ete obiya gendo gya bedega nkonya nkelinga tena maite kwa maite nando ni ukubwate merobreito abo kumanyanga lero ne itukoki itukolia abantu kongainwa tokongainwa daga muntu ya no bolimo tigango tebi job ngatebi gunga rero ntagete yani ngugorere ndagera gitingiya dina kwa bili yangu maise komo benka genda ngapine liwe location ngaenda ngaikaransa uneta bitokana lete unaba subadi ngekera kwa irirwase genda saba kelio tanya kolia tali ayo gwakane bill no mondo mungao gwakana tatanga menya kwemborengo kabo no bokuma engoko full ingegasa ngatebu ankayole saba keliwete go saba nchirande go cha kanya kolingo chande my friend isimi yachete muteja ngari gamora we ngatewono lero nalinda chenche chebiasi butuko bwakia timaitigo sejo munacha kolenza akiweka onye talifuliza yangonyete jobo tango na chichete biasi tango kaninga yarengera isi esi mi achiteko igoro the following day ngo banywa nga ayengwa maite nga full day yarenge nga kioko gendo mubagani kwamanya kusabe ndagero tabwati besa akikumbe kwaje ninse ngonya koteya abantu maiganga keroko genda ase kwara bogoria kabesa kawo nkamenya kwenyora nga ninse ngaro moteo igoro no maite gwikira abo maite no mubagani nabo kware gwikira motebinga nonya narageira iga Frida itukuri omotebinga ngwa kanirwere ngotomchire akora wachiri bunotenga ya kile itukele Fool's Day agiogando kumanya Frida anga omogani utajua ujue kitakuramba abakolende chikosorinje chigwetereri tata ngimoko mbega zako nguri tukori ya Fool's Day bana ono lene na ote kwanya Frida tukori go acha so umuroberi bwensake nalo kinga Frida igoro haleluya na bako jinga akiri omondo yenche bombere mangana tawe Frida kuganyega iga mbole madenga bodo Frida eguniengi makwa etwe aminto ngachikoligererie byale bibyane gakyoroche ninyare go cheche byasi oroche job ngachikoligererie ninche nyare go sibichisu esawe kangita bane ndagire nariete no mubere tino cheze yakoretemeremo Frida no ekero muntu akwenyora asanga bunayo tabwendere tigosoka tema kuligi musani omugo baliyo job diago de kero kwenyorira sengane eyo actually turi go chikwarengereri ngabono yani ogostoka yani okonyaranga bono akiri ya format ripi
Tulikolengera linga kapono ka kingungu chaka gwakira. Aye, obuno bosoko na ndeba n'umondara garanga ki akibora ryo gimanga kikori mwaka chiyo mu bagani. Otahurati besa. Abo nabokora tebanga ganto ka kubwatira ga Frida. Ganto ngale ka kubwatira ka emergency. Omusani ko tega ntumira ga ka na be kando cho kankonya. Okomotenga omusani one ga tengo tebinga. Ranjonga nayo ranjonga konye bosongite. Manda ko musani olio wanchite boso musani olio ime ako iwe ngane nkabune eyo nabo kwanira no ene producer ita Abigael mate Abigael oranyana re bi aye bikane te biomete aje buriera namuna nabakonyora njira umuntu ori iskali nabakonyora njira ara konye free lakini toko mate binga ne ndagira kwali wasingwakana koikoriye waje muri kalende yabeire nchiragete ndaruchina ne omutinyo lyo kabere twaroche Ash Wednesday ekabage kubwatanirwa na Valentine's Day. Actually bono na nashite kunyoranga ninki ntaere tu amaoga. My friends, I failed you this year but next year I promise you. Ebindombi chikuoncholeri kumbe late betukuli tukulinga to ende kanisa na maite by the way ngane eri tukuli kanisa lya lengi. Anche chikoboli kai ngakirera liko bali tukuli kanisa ngate Ash Wednesday. Ngaiba mangana Valentine. Kalende oevo yeroseti tafadhali. Next year tobasa kutokolera ile kitu. Toangoli bagalia ito. Moja yani baka Easter na Ramadhani chikamanya kuumirana. Omwako yora. Mwako yo tigangombinga tolengo yone. Easter Monday unaweka na Fool's Day. Botuoma na Frida. Ash Wednesday, Valentine's Day, Ramadan na Easter Holy. How? Where on earth? Lazima yani nisakonyora omonto begeta mari ama tukayamo oikamo ebiboko bitalibike. Namangana konde mundo korosi kalenda Frida na bota nyari kumoikero moite singinjo nige kalenda ro setu amatuka kale bono niko chitariki chichiko bwatania bono onye litukulire 31st nabo konyoranga nigo konyoranga onye litukul omwako era chitariki 30 nemo January abo se December ere ose ni Jumatano tarehe moja 2025 hoja uchaka usina Aramisi igoboni ndibi kubwatani eya roseti kale bone tukuyo bono yo bwena oyo roseti kale akyonye kale moyo tigairani aramna kara because yo to chandire no maitenga vasha bantu mbale ngoro ngibale wase Good Friday bale ko celebrate Easter Monday bale ku erobeli wase mvasha yani bintu byabwate kaine bakemeyega talinchi bikangolera baide no genda coast gale sabantu bali bwate mebagani bali ranga around ye mbaro seti besa yani mundo oroseti kalendo to chandire ndo korosi besa because Ramadhani na Easter chai umeranire bantu bono ige baga site kuengata na ndina butoketemete gali costi ngabantu bacha bange uchumi yonsi nere yo yonchuranirugo mpaka tanduro chia seroji yani binte binge byakolekaniro mwako oyo nayo tugutera mapema mbya Frida rende kolende bono asama tukonsi nokoremereria nabo sukume bintu nabire nabo gochengera Easter sinini nabo igo onde vasha kigarende mate litukone litambelire nabo ko babo kurielia enchira omonzo agochengera litukere wego litukone lero lituko lietichika tato se Jumatano nigo tugochengera abasubati Women Crash Wednesday Frida asigo mwancho muri Ndizi TV nabo ateri bagali yabene boigo gochengera omusubati oliyo wingen so we mabuao we go na bochengira maomi no bose muise komino bose anti aoli oberera okina wakana no school fees no abantu nabange kuna basuba that's friend Frida ndeto konyo musaya oyomo umusaya omo nale ochete anse mitandao akatebanga nigo abeire no bwamate ninka eyemo no maetenga ntobwate bali bakorukunga family friends konyoranga enka ye ino ninka inka gete barabasani ono musayo yoromumura nigo bagocha batalira enke yende naende nigale ngale ndo muyabwecho gete obwate chimbo chingi ono ngina omuiseke asenki bagocha bagenda akamocha gatenga mumura Njendo chinga no mumuru muyore. Njendo chinga na agora kupimira matukonsi. Na ndo munyaruko yonene onenera no muyare. Nje na gwanchire njibono gake na gwanja.
umwana oyo no muire singincho ndo chinga chimbwa chiao ne chingia chire no munyarokone ndo chino muyori mabwenerete ndo chinga mubwenerete tali ngino mumura ngino moiseke tima ito somo sikere nama ete kolende Frida lakini ende regaro chinga nduna basani tore tararengere wikera tararengere nakitora konyo mumura Frida maite miake eri akare naramanga na yu ari gokorekana kurocho mongi na kagusuguma ngai nyirero omwise koyo oyo omorosiri nane nabwato mochano ate itomutori omuzigo because onyo mumuru oyo beri kagutara asengeria oberi gakumirana na abana bengeria erina bari kurute mistari yaye buya ye choke lakini ningi akobetererigwa omwise koyo tigachunguzo nabwato mochando by the way Igo nabwato mochando gete ndaringa no mochando nje ngoyerike liko omondore oyende ngoyerike sense mende matenga aiga amana wigacho korobera ekiagera abana kinyaruka ngo tema bari kuibwira ngina tigango tebiga job rero ewe ikomo muroyo iriro muswati uri bahitane nyomba agantaga sinini umuroyo akamate inchata waisina wanjite mamo mino mbeterereti aho gwonjokera baba bolima tigakongainwa hende chorere nyamutu gwatia chorere nyamunusi mbiri ometenga gakyo inchiro na moreta ninderedi ne bikorwa byaye ekyagera konyaranga kwara muchungusire kwamanyira oyo FRIDAH akogechigwenga naiga FRIDAH akobiroko tuma mabati igoro enda bonorete rungo yabwate tabiengi my friend marriage is not a bed of roses kolende FRIDAH nchege ndo chinga muroyo nabakora murigiriri biyali tangani munyaruko yono natebigwa enjira muru chinga ensemo yaye no mundu toranyare komenya neri tangani indo kya kabere arigiriringa kitabichenga gicire nabwate bintu toranyare ko gutwaro gwamate ubwikaine kararenga umunyaruko yombi yali tigamuire FRIDAH gakorora tali buya amotige kera amotigire do you think ngo obwa mate family chibire cyabere kigotwara mbo chikogendera ko babuya obwa matobo mbo chikobabuya because watinga omusubati oyo ngino muise koyo obunga ngakiabera kungainia angana bose maturity ngakiere ngakiabere abere kaukina nabagwanjira na FRIDAH tigangote yo it is about interest omongino oli era aroche opportunity asenkeri akabere akaranga somo swati onatali buchigo chandeka maybe ntokumanya gosine ni bali gerti akaranga omoswati oyo iga asako genda agali maybe tamaite no ne koruga nyomba igali gakogenda mbabwate maybe ego chigokora kiregasi igomaite kwakunikira omoswati owo usonyaro munyaruka gete usumo subati gete obega koranga umumuranare oromunyagitari asegete tebenga yoka gaki mumuro nanjye mate abanyaruka mbabwate cinchera bakoleta maringa ebato nera ko mataiga na maite ngai TM ya na sengo mata ogacha noenka kabisa mwagachire bono musotoma shopping omongino yekago chikorigeria atebenga enkeye nechogete nenge bwate nibo igongisa koiro musubati uri one gari oikakumbure nibo gochaga lakini kego ikera omumuro etarago kiguno musubati oyo iga do you think obwa matega ali chinge chibiri mbogo chikobabuya aseki omongino oyo ofaitiri aikera ni chi interest chaye nchira ikerana ono mondora akorigiri abasubati to chesa na abasubati job tiao chesa na abasubati abasubati tago sekera igoka genga na abwate target yae na ama tato mondo gambete nengiti acha kucheza na wanawake wewe hapo iko na utoko bideka bina ribori gochia sumulili to Ndizi TV ine ayenki mbose mikyora argochia sumulili komokonya na nyaranga mbale bwato bosemia baraba konyi mumuro yo abega kone kinga obeire egakoire getambokero kerekia getanyare kogeranga ache kuitibu na wade wa FRIDAH yote banga kwanza ngino ngeto mo njena wanjete ando muso sacho yo tumetiko se miaka yae onye tare etani miaka ometa bantu squeeze bintu bine biko kolekana mbali to gotebangi miaka yabo yaerire babwenerete ko ba people batimbanya ko renta people to chikuriye muchando no royoyo bono nakyo konyora nga baibuli bakoimuka nga tigankoretere na kande igoto okubosa igonye kare miaka yaetera eta
Mwanchi mulie karubire ngere libya go mapema. Na manga gendrete imense itwa Kenya aboigo ase orugongo rwa Gusii matenga kero kwa buka mambia torochi kigali cyesukuru buna botambe ekyorokerera inkere kikitorochi bana bangi buna botambe ekyorokerera inkere kinga cyesukuru cyabungiro Tiango te yo mwalimu nale konyo gotogereri chistairs kuru goika yani ke mambiro to tare yonchira kuruburange tera abogete chisani hago sibimambi kwa kakominyoka nidechi lera chikoganya wa tingi gwete na manyanga ana chisuguru cyabungiro amaene nga chisukuru cyabere chikobongo kurende engana yabere yogo ichania nase okomente kana kweme basokano asabutokoranga nigo chisukuru au nabo igo university chibasi kuikira ibere bono iga ya university nabo igo ya area ya Kenyatta University chibasi chonsi cyaba chikonyora emebasokano kurende ya bete kose mononeli ya Kenyatta University ya sabaruki we komino mo babete basira magima boigo nigo lituko koboka lituko to bekoranga nigo ebus ya Chavakali high school yani abana balinete ebus ya easy coach abana korwa ase school ya Chavakali babete konyora omo basokano aso bekoranga mwaro kigoyomo nigo abeteka gusiria obugima bwaye bono ase ogosegeta kwa bero kurwego gukia ase abarundia nemono bali bakwira abana ase chinka cyabo kwene kingango kora bali obosombi obuye nabo igo eserakali gusaba kobeka oburendi boyise nabo kwene kinga amachiko ali abekire asti paranko bwatigwa aleka kwana bali kibamangana maya omwana siasa ya mukuru wa asense meri tutu chache North Samreta Richard Mwebi igabera kurwa ogosaba gokia ase boigo abayiboli nabo igo abana kwene kinga nkwerendu bali nabo nkwerenda bale asingekeki cyo mutumo turarango mbose mikyo bo abetaka kubwatoka gokia ase abarundi abekigali nabo igo aboro kibona nabo igo abayiboli kingakeki cyo mutumo ko bumutinyi okane ko irali bageri bukwanira abana bae baito barure kisukuru banafunzi berende aborokiwa bonsi pi bagire kinga cyeito bonko basaba berende kyana wa abarayi bankyo ambayibera abayiboli baito abana abagira simulase umutinyi oyoma ingakierenke nyinge bona mumayete bako bagisukuru barendire n'abarimu babarendire emitinyi tatu baresebo bairanire bari buya banyuweti nyasore banyuweti maru ono kibagire ko mutinyi oyomo igendo mukurenda n'amaru abukire sana gochaka anene mono muna mumanyete chipara cheito bono yana lijindara bachigotagori bwango chikominyoka kitachare tinga n'abana chibogoretie mwanya bantu chikagete nemesige bituma chikominyokie gari kearasiri nare koirari bageri ndabe chindara bachaito bagendi chigari ngora baiki abana baito save ekyagera bono gisukuru na cyabungiru baise gotigetama bamanya ngari tukora bakande turibwa ya magose ibere bagendie gari esibitirie bekire nare gosaba nonye ne serikali yaito ya transport abasigari baito naro babeke mesa spara chigari chirendu chigenda espiti ya wenerate nebinde binge byapara birigo kera bale pare ebintu ngwe achoka bire Kurendo ku ubona bo basemya korwa asensemeyo ekera bantere ba umete nereri rashawa peak hours cyabo abatete bakorera isamura kegima bebanga kirineki cy'ibyuma birosiri n'amagoka mwanya bantu bine bintu birabasa kubutokana n'iki break gegera bakuminyokanya konyora kibesa kinyinge ngonyorore ngababere bagokora amagoso yegasi kipara igo manchu muri yeri yago sabantere babali batotegerete bono mambya bali basoire kibago kyabo bakanyete bachake sabali yabo no goseme gwetu nga ira abana bali beskuru ngoranga tari abana boka abantu bali mu bugole tigari ndubwate kigali kimezigo ndubwate ni kigali kiri kikobogoli abantu ekara bakurundia sicipara kiri tigabayire abantu ngorangora elinde babe bagwika mapema timete singiora mentre kubatikana neyo ndabo igo engana abagate abanelinga abantu nigo bono bakumnyaga chiturip chinyinge baibanga nabantu babwate ni matenga
nga chinga kiechi ni okonyoranga nigo okonyora aba no ino mubaro bw'abana bali stage busa abantu abatumiki para nigo bara bange Frida okonyoranga babiri bakonyora amatemwa alia yo kwenda abantu abanyera matemwa nga tamyoke ngende speed erigoro irinde binkonyara anya ginkoenda chitribu bere ngende isano archibeta chirigoro kolino nyorenga omoro kiguyo nyoranga aboro kiwabo bugole timabu nabwo para ibamambia tubwata abanyagitari mabu tubwata aba engineer mabu mapya kuri abana aba wetera asenchirenga buneyo ndikoranga no mwana gwe school yaya murire buno muntu bwengencho oracho konyinse itwa matuka mambia asi yekero konyoranga umwana ko bagagosira sipara negento cyo gwicyane asinge nto kumanyanga inkiyare go chakoba Frida nabo igonto bwate abantu abamate baye bamurigirereti abiboli mbale baro school fees ebonyoranga kwabere ukoro mu basukano be ukwira umwana we siriye bo imabwaye kwabere utigire nkeli no gwako kone nasigate tone kinga Gusaba ko itong kulinga gochia ase ensemo yabantereba bejiga nabo chipigipigi bakore obosombi bwaba senchira ere ingia nabo igo nabaga ukwanera ensemelia yabana gocha ankani matinga abana mbaro babe kire moroberi bensaki mambia abono batotengerete kutuko basabanga erende chinga kiechi chirusa tigabatige amangana yogo tumeka ebinyugo bitanchiri bacha kunyuchi kuberi bintu binefrira babitige sengenje nigo bigo chiusiria amagimabo chinga kichipatiga bachire asenchire abene ase okwene kinga nko onye no konya bayibuli babo ubutimoka buyanga nkagali abo igo bane kinga ngweso ne bali binte biro nkyora tebe abayibuli chinga kichi abayibuli bona iga chinga kichi iga cyumutimo mokeigo akamoranje tigakoena nabana baino guchia samairi ira chinga kichi ino mobere nabana baino mumanyi kitabichi yabo mete chimbwa nchirororo konyoranga abana babiri bagokobikuru asabana bandi kitali chingia yokora ategerera na umwana ogo orarigire nano bokoreri bwa yase skuru nga kibwarenge akoye report form yaye gari omobolinga muri mukiyo bere ko gokongera nkioro kitobwenete gokora igaira chinga kichiago ikaransa no umwana ogo akwana no umwana ogo mosemie motebie kinekia ekinekebe andinga getenga ase chikanisa muna chiri chia PG enga kiyengo ira baleri bagali abene lyo gutwara youth conference igongo robale amaigerio iga ero umwana ogo nerara bagakonyora amaigerio imetinga iruse na ara sensemelia dingo chibali batwara chikambi igo ira abana baino baba bakonyora amaigerio onye mtoko bairaga abo baikaransi nyumba tikababwa tigitabo basome tikabachiesa keigo nandi kwa basome chimbwa chingia imetinga na mange na aragende takokoreka na se kaunti ya Kisii akerutwaro chenga aboli tukolia igoro nigo mugavana Paul Simbarati abeteka kumira na bana boda boda kurase bunge ya kitutu cha South Monensemeli ya Bubasi asegetige chigosori kia Gusii asibabete bago kwanera igoro yobo koleri bwa bana boda boda ime county ya Kisii kolene boy goni gabeteka koene kyangana chigo chaka koena na chibasari ewiki gocha asene getinga nigo morobiri yobete kogo turbani gwa negati yaba MCA asekolende kikirete okonyorwa wokoeno na wechi basali cyo chinga kyarabe kawo chaka tengo toigwe nare yabeteka gokolekana asensemeyo sheets mambo ya sheets yake katika procurement shida kimekuwa hali yule mtu ambaye alikuwa anatengenezea kitu inaitwa BQs. We have only one QS. Yeye anatengeneza BQs za hospitali za mijengo zote, lakini ametengeneza aipo haya ndio wanasimamisha budget nzima, budget nzima budget, lakini hopefully wakifungua tutaendelea na kazi ya kwenda mbele. KTRH daktari wamesema ile bwana walikuwa hapa anasema kwamba watu wa pikipiki wakija huwa wanawake wameweka mguu hapo mguu wao ya drivers they careless lakini wakati mwingine nini right safely but an accident ni accident. Tafadhali akiwa na bodaboda ameumia hapo mjeleo let them be treated urgently. Hospitali zetu level zote we are trying with the forward budget kwa kama tunaweka pesa ya kutosha. Madaktari wengi tumeamua wataandikwa
na watashughulikia watu immediately at level 4. Watu ambao wanakuja KTRH, wale ambao imeshindikana ndio wanakuja hapa level 5. Nchumulilia on Ndizi TV oinomo governor we county ya Kisii Paul Simba Arati chingaki aligosanga n'abana boda boda ase ensemo elia yegeti kemeyega kia Gusii stadium asabeta kwanera egachi ijemeroverio abere akobeka linde konekinga nkoba sirale ase chinchera anabaye konekinga obokorerwa abonko babore gukina ase kerenge kemogochi ase kende asabayiko abetega kurua eira igoro yogochia kwenanwa wechi basari. FRIDAH nkiora gukwanera igoro yingane. Aha, kubatkana no bokoreri bwayo mugavana ndo singana gendete koleta abana boda boda amo kwenekia nga nkurigereriare ninga kyobonchele bwabo gokorekana na ende ningikirie serikali ye county ya Kisii erabege kubasira kwenekia nga obonchele bwabo abere bagokorekana boikero no sensemo yekisemi anagendete kweroberia kwenekia nga ngochari kubwatuka chibasa ari gocha asaboro kigwa bali bakorokora singa kitari kwenyara elinde babakogenda konyara kisemi chabo boikero ndigo negetambukerekia na ndene kiorokereria kiakorwa asensemo yabarai. Yes, FRIDAH na boigo engana na betinkoranga gakwanira nigoro yo kwenekinga abana boda boda bali ko babekare amo kwenekinga ngo chakibale ebyombe usisako atetenga kera abide achirete go chance no ngo chisabu county kwenekinga nenjira eyemo yuko basira FRIDAH manyanga abana boda boda asama tukabonega nigo barapange kigima na ine nigo bakora obosombi bwabo asobo ikana konyanga no ene stage yemo kire stage tekoborwa abana boda boda wetani komi iko konyoranga toranya award yemo totebenga kire award ke what stage was ni komi iko abana boda mia ende totebenga nande baitani tia iko abana boda boda na bangi kigima iko kibara achamo totebenga onye award yemo kebwate abana boda boda tebe erigweyemo bache amo babeka namo nabo bate banga ngo turabeto kurua bosisiringi amisini kira lituko abuna abana boda boda balenga yo ekiribu 50 aiko asomutienyi kibese kitoro kinga niko kirabe kinyinge kigima akone kinga bachakire gento kyabo kiraba konye kibasire benda bagoli no obole masegete FRIDAH bagoli obole mobo ase bakobogora nolenga babekire gento gabo ono kibasire kikuruga ali banyakoraki omanyago kunyaguse igo negetambukero kirekia ase ensemeri boigo litkoligoro na twaro chinga umukonyi umugavana omochore ayukurukunga Elijah Obebo abete gako lingoliwa ase ensemeri ya ATC. Yes. Babete bako munenge kegima bakamulikira ngaki naisaine nanyale anaramba boli yago chabolinga naisaine nanyale kunende babete bako muitia bene ngaitinga nachiko bakagutiane bakurinde gento tametinga ritkorire kina kyabetege kubikwa babete bako enekia nga libagelio ndiratangazo kwa vacant yabetege ko bagi kubikwa sense gose kaba gazetted atimetiko siri bageli ndi abetana ndeli koralibwa bene ketambukero kitura chikumanya korwa sense meli yekigambiro magega yoli bigeteki na korusia ngakimba bete bako enekia ngali bageli na ndeli abere vacant na bono FRIDAH una mabolia mangi to ndetonya kwebolia ndomatena no mulirele itu Ndizi TV na bwata mabolia manga kwebolia asikolende ntuna botambe duchukuli chinchira atoranya no mwakili ati studio elinde abega gotomanyia enganeye asenchira yobwekano boigo FRIDAH mangi abeteka koba ime yorogongoro Gusii toska wika ase county ya Nyamira nigo ya mate mukurwa ase kenyoro kya mochenwa egotoka ewodi sima ebunge kitutuma saba bono yabeire gekugania kwenekeriwa obwene bwabo yemaga yo mwana obo kobaga kogosereribwa omwana obo ni gasoma ase secondary ni gabaga gusanga abaga gusaganwa no muntu oyo mo yo manyekanete
and boy goningo ebikoro byo bya biri bikorakana ebyo birengete family yumaite enkeye abutari sobo Frida abantu abanigo bakuru county ya Kisii kolenda ali no bamenyete ensemi yu ya mocheno bono nigo babire gusabanga tiga obwene bwabo baene KERUBO obwene bwabo asinge njonigo bono ebikoro binga buniebi nigo byabere comment kana asensemi yoroboto nigo robetero kwali nuwa na Polycarp Okara nimeye kanyore kiga kia mocheno geta ekyo gotuke meye wadi ya Gusii bogetutu bw'amasaba meye county ya Nyamira asetokomera namo naba matabamo abo bagendera ko bakwemurungale ko batekanamo no buturutumbu abakobo ko bagendera ko bagokorekana sayiga obo bono bwirere kegosereria kenene gucyase obugima bwabo gukiraiga ntarara kende kia koruru wana ndokumanisa ulito manyata ningie shida bintu byara koruru lakini tukwira chiriboti bya rancha korengana mona Emmanuel Isaboke oyoro mamenyi ase chinseme chigani gakwerera ngasa matukamagega nigo ebinte bike buno webintu byagenda ko bikone kigwa senkeye igakora emirimo igento bono gyakinire nabo igokoreta kogoserio konene gucyase eyamategeiga ya yem igase menyete nje talinga ngiboire iganga gere bo basinyamache iga nache to tukikasi lakini bone gaikenga kigete mara chingo ko chiko ibu mare bintu gete bingonya gokorerwe bituka tukoiganda likomanyanga ikerenga ingi batatage mbere ga guseno monyana bakorere bitina bona ngo sinku understand lakini bituko byara gaire no ane chingo ko chiyibiru marambi tuma mara chingende chikaibu ko nyomba bintu byara koliru no ane nyomba ya monyana ebonire no era ga dautinga rabta ninje ngabunete lakini bono ubo saiti mboga ndarata konya kororekananga ebituko ngonya gokorubire korengana monere nigo musae oyo manyakanete buya goikabono anyara ko bagakoma bwera umwana oyo moke oyo gosoma eskuru ya secondary na komusatoma oro kurwa somo tuoje magega egento bono bagendrete goichanira mwana ari kurwa eskuru oika uruma akaumera umongwana getokorusha kera baikera na kamotabi ya teno obe kamarunse kera matabi ko umwana kumuboli nkinakora agachaka kumu akomor kurmo omogongorio kabukeroe na bamuite tomoro bukeroe omogongo gutiro moeli akamotabi kera chiko tukamase akamanya kumunga komore ekiongo tiro gaiga kono kurweli mongwano ina bakonya kueba chana konya weda inga jena akora tekende lakini no mwana ogentonge yo babu netene skuru alingi koru wani kine kigensi nyete imaite bono ngaki ndakora ngonyete korengana monere ni gairo umwana yoye wikase enyagitari na mega yaye kunyara kobaga kubwato kwa mega yokonyora ubugwenya asali kyaboigo EOP na kwegwa libagalyo kumubwata kulinde omukyo bogotema kubwatana na muno abagambi kurasti semechigeli kwene kinga kubwatwale turebora matunda gwikabono iri media tiria agetu akaminyo kamba kabo mugambi taikera mugambi akanyora mongino ya kamata ingo ikiria ro mugambi report aka asenge njabo gata manyinga mange akamutoma gocho abaiboli baramuira nyagitari nari na munyo gati nyagitari bona asenge njona ruete report ya so mugambi ngaru report police bona musigari aka nge chikumu nga emubwana tamwale njino mugambi ngakyo muntu yako ikereka gako ro musigari ngarare utatiga bono mugambi tinda roko respond yage okubulia kwa enkolinga nigo bonaganiri abantu bali no moyo bwanja gwesona nigati nabo igo bali bakwegera obwene bwamanya abantu bunenchire ya moyo kwegera ya mateyeiga asebaganire bo igo musawo yo manyakanite buya kunyaraka bagakubeko byara bunenchire yemo yo kwenekia obwene we ya mateyeiga bona bombwate shida no mwana na bagendera ta koigubo benonyo konya kolika bataraba buya pata mano koikiraiga na kina wasirenga umane umwana akutara koroko ginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurasa chinseme chiga kya mochenwa geta imeyegwa diga ya Gusii county yiga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Painero mulikito Polycarp Okara chinga kya bete kago talira enkeyo na kwaene kya nga oberi kago twaliganiria orobotero telebia ko goserelio monto bugima bwaya kero monto nabwato busibule asoko menya asaganitie FRIDAH engane niyo bwichani kigima ene monekero konyoranga niko abantu bakugania kogosereria abana konyoranga omwana ale akwenda asagocha konyoranga omuntu omonene ubwate chinderu
monto monene obere ga konga kigima uja kumugosereri tenga wakande ya jua biden ko bigenda ta sebinyoro amangana ya anamangana yogo ichania na bwo monto na bwenda teri dugetambo kero FRIDAH mangana ya tali mangana ma no nyinga timati usemba kwa seno muibuli lakini ko ne mbara ko nyanga no nga mwagosa ne no muibuli FRIDAH muibuli ko mwana tabwendere tibono chako te mwana ya mate isona ngoserete ya baja kumwaka FRIDAH ebitina bianka beauty ga bayibuli ba did na biro karo moso yo mwana namu tu mwana moke kumwaka moro ingana yogo ichani kegima teri ngana ngia kegima ekera bayibuli bago sanire tiago swana ni abana gati sonsora michande ino inubuna abayibuli nubuna abanta bene eketoka ndagwika se wodi ya nyakoe nigo abamenyikuru ase wodi yo babete bakwimuki gitambukiro na bigokoroseria omo MCA obo Cosmas yagi epara yego chikogenda obisiaye ayamagega iyo muguri oyomo oyo betega kugura endemero asensemeria ko ene kyanga obeiri kagoticha emigo yonsi yokwenda sobisieri asbenikiranga ningo bo igabete kagotagura chiabisi cyabanyanyimbo icyo cyaringe asenseme yokurinde nonyamaga yeki nakobekwa nigo keirira egeka gotagambwa ekyo kyaberege koirira obokoreri goteninigwa asensemeri anene omo MCA ase abereka gosinywa oikerana abesiaye nabayigo gokora emirimo yayo muri kitwa KERUBO nabeteka gotwaliganiria orobotioro abamenyi korwase wodi ya nyakoe nigo baimukereire igoro kwemurunganirio umugori obore moyomo uyo gitetemba kenchera egendo kireire nonyo mu MCA bwenseme yo gutanyara wika chiabisi chiaye. Wakati nimechaguliwa imekaa ngumu sana, yani imenikalia kazi imenikalia ngumu sababu kwa access ya ofisi yangu ni ngumu sababu hakuna barabara. Inapiti nipite kwenye mahindi ndio nifike kwa ofisi. So leo wananchi wameamua wakuja wanitengenezea barabara ya kuingia kwa ofisi. Ila kitu muhimu kwangu mimi na washukuru wananchi wangu wote. Nigo omukageru yo bobonererio boremo agotebekana kugitamba kenchera yo gweta boigo gotagore nyumba yabekire ebe yabanyanyimbo konye batarasukigu kurwa ase ensemeyo. Hii njia ndiyo inakata Matara na Bunyakatenyi. Hii ndio njia kutoka zamani ilikuwa barabara mpaka ya Matara na Bunyakatenyi. Hii ndio boundary. Tumechenga nyumba amba masikari wetu walikuwa ngekuja kukaa wakati tibu kutoka hapo na ofisi ya MCA tukaichenga hapo na pesa ya serikali. Sasa hivi ofisi ya MCA imefungwa, kazi iendelee. Ndio wananchi wakanituma kwa sababu hii ni kijiji yangu, mimi ndio nasimamia hapa. Wakaniambia sasa mbona kazi iendelee, MCA ajue anaanzia wapi mpaka ofisi mkiangalia hapo mtaona vile amelima. Nyumba ya serikali ambayo MCA anafanyia kazi yake, afanye kazi yake. Ndio wananchi waliamua wakaona waje tuanze tu hivi ili tusikizwe maoni yetu, ofisi yetu ifanye kazi vizuri na kila mtu akija hakuna hata sehemu anaweza akasimama. Mkiangalia huko hakuna kazi mahali inaweza kufanyika kwa sababu kila sehemu imefungwa. Nigo abamenyi abo baikensemeyo na kuigorenchereyo elio mu MCA gutumia abisiaye elio kubakonya bakumwikera ase ubwango. Sasa bulot bile liuso atokuza njia. Tuliusia huyu mtu shamba lakini njia ya barabara ilikuwa hapo. Tangu miaka yote nenda rudi, hiyo chama amefunga njia. MCA yetu mahali anakaa, hatuoni mahali anafanyia kazi. Milango inafungwa, hata macho ile tunachenga nafunja hiyo mtu. Sasa hatujui iko namna gani. Misa yetu alikuwa akachenga nyumba ya maskari wakaa hapo kwa hiyo nyumba ya MCA. Lakini wakati mwingine huyu chama akakuta tena akambomoa nyumba. Anaanza kubomoa hata madirisha yote, milango iko chini. Tukashindwa. Leo tumeshaamua na MCA wetu tukakuja hapa tukatengeneza barabara ile ilikuwa hapo. Kama tulifanya vibaya serikali nyingi ndio mtatuamua, lakini tulifanya vizuri kwa kuona hiyo shamba hiyo barabara tumetengeneza. Gukora no mu MCA uyo Cosmas yagi nigo amogania umugori uyo kuiraneria na seki arenge kugora ubolemo bwe serikali asinonye cyabisi cyabanyanyimbo cyagakiri.
kulingana na mapu na kila kitu. Hii shamba ni ya county government, na shamba ikiwa ya county government haikuangi na title deed, inakuanga na release. So jamaa kama na complain yako na title deed, mimi nashangaa sana. Sababu hii shamba kulingana na mapu na kila kitu inaonyesha ni ya county government. Sababu tushachenga ofisi ya county government, na kuna pia police post imechengwa pale juu, lakini bado inapomolewa kidogo. Ningo reporter ya Egetaseni kia Ndizi TV Erietaria Nenjuli KERUBO. Chomorelia Ndizi TV orunoroboti rogo ichani ya bikoro bigendrete byogo kumya kegima ime yorogongo Gusii. Konde FRIDAH ancheri woliane ngoyo ogotichera mpaka omo MCA. Omogori wendeme. Omogori wendeme. Nerengana yogo kumya kegima. Ogotagora mpaka obisi y'abanyanyimbo. Igo umuntu ogwika bwate chinguru sana FRIDAH. Abwate chinguru kegima. Oyo bwate obwate chinguru cyo kwenda bakase abisi cy'abanyanyimbo batagore oyitari muntu ogochesera, lakini rende ngahite nga no nyamagaba bekire ekinekyo ngechiko bagikogamba timeti ningiye kogera asorongo rwa Gusii ebina byendemero byabeire binge kigima ekero kuriyeria nganonya n'umuntu ekera asirire okoigwa ng'amatanga aya nigatene ntigwe aseki asenye nchunga nigendemere yo batabwatie title deed gose ni gumuntu abete gakonerigwa endemero Njeno che FRIDAH na sengi nchobono iga astuikire bono iga nigo imejero kongurwa Gusii abantu babeire abange n'endemero yabeire enke kigima na ende nakikonyoranga bono iga abantu abange bayendete kurwanirira ensemeye enke ibo bwate asikolende ingana tugusabangiring abantu bali gichinchera au chingi yachukugayana mangana gutichira na chipara FRIDAH tari mangana maya enga mwagosa ne no muntu kwanyara umuntu tichire aliyenjere kwa etera kuchimwaye ngaliyenjire kwenda mwaye nebanga kwagoli obulimo enjira neri yagaitiru FRIDAH nebanga obulimo bo nekene nga parate kubwate kana ni mapu syo musabei parate yegwetaga nebwendreta muri genjira mu kwigwana na FRIDAH obwa matobi ya FRIDAH ni obwetane tieni batango ya FRIDAH obwa matobi ni obwetane tiende mere yote banga muntu teyo je gweta mugondo ne kati obwa matobi no gwengenjo ngaitenga mangana yendemiro na mangana bwene tarigirirwa so wime elinde ngantonyora ng'abantu babiri bagwitana kubwatikana n'endemero haikini kintu kibwende kirigirirwe na gali sensemeri nyokwarire gakigwatichiro mo MC ngakyo teto mo MC o nyakoyo ward abeka gokora emirimo akorera abamenyi benseme yemirimo asta yagwetera kwenda guchia bisiaye mbaka bamenyi be ward yo bayimukiri gitambukiro ngaya yatiga tomoroserie para ekegera ngani go bokorerio bwonge bwabere bogotena Luego bono FRIDAH tango turarango nararia ya abaligirite Ndizi TV agenda tego sanga 90 asabana ndako tubwa tutera mtandao wetu Facebook Ndizi TV News Digital ensemo area ya YouTube Ndizi TV News bwetera ase namba ya SMS ya 0792192834 ndochinga William watching live from Migori County tuning hadi mwisho na mawife Jacqueline Kemunto abana baito wonsuna Elvina Viona Chantel Sherwin Mary my daddy Hassan Mugaka na mama Joyce Mukira pamoja na my brother Paul Asande, my sister Lady, my Rebecca Mugakurwa Moremani. Happy Tuesday morning to you all in churches. Wednesday. Dr. Virginia watching live from Qatar na abokiri ya wimbo mwanamke fisi by Heroes of Faith. Litkolera netkolera kamatera kolende nabo asisho kitu turabeto kusabanga abatubekere ndochinga mbarikiwa Sospita Osiemu following Kevin Nyamoya live from Kilgoris. All the best. Kirondo chenga Dolphin Mora agatanga good morning team Ndizi TV. Wish my children, parents, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies to have a pleasant day ahead of them. Atawanga tuned in from diaspora. Be blessed abundantly for the good job you are doing. Bia mwana sana rishabiki rito litinguki maliko wakilisha nsemeli ya team diaspora.
diaspora. Gando chenga Isaac Zakayo agatebanga good morning team ENSAKIA, watching you live from Machoge Bwachache Sengera Lionchogu with my beloved wife Judy Monyangi and 2 sons Emmanuel Mochorum and Samuel Zakayo, without forgetting my mother Stella. Pass thy greetings to Sis Jacqueline Nyaboke, Sis Josephine Monchari, Sis Joyce Nyatuka na waigo Sis Clemencia Kwenye, Madam Elizabeth Nyanduko Omboya, in-law Irene Osando, in-law Anunda Nyakambi, my workmates George Square, Evans Motaro, Nyandoro Okyoyi, Benson, Eric Mochire, ujumbe tigabakonye ekebago obokongo. Nice day, mbiamono sana. Voigondoche ana bange banda tutubwatia asemambia yabono ndoche Kirandi Dennis watching live from Nakuru City. Edwin Matagoro Broni Onchar Nyariacho tuned in. Ndoche voigo Jackie Nyanchama from Kisii town, tuko pamoja. Being a Wednesday, I celebrate you, Fridah. Jackie. Oh, thank you so much, Jackie. Yes. Mbaro Aucharu William watching live and listening from Kisii. Thomas Sangara Burkina Faso from Nyanchama Kondani. Voigondoche Fred Onduko Vitare Vokeire Vonchari Morenda Suneka Kondani Yomoroverio Wensakia ase emambia yabono. Mwancho muliele yogenda gusangana into epini location yao aganeli abantu litukoligia anene litukeliga lya Wednesday. Ekiro mwancho muliele litukeliga togo kuinyolia ngari tukelingo chitetu wakwanira mangana lingete chisemi anene KERUBO iga aborkyo babere bakoira na nka aso mutimoko mokeigo litukolera ntubwate omogeni ase studio uyora bekago kwanira mangana lingete chisemi job na bugo tumanyanga mogeni kyo litubwate litukolera lero litukolera ngo turabuto gutwara omworokia Mr. Peter Nyamwera oyore omworokia omonene seskuru yoboroso na boigo secondary ya junior school area ya St. Andrews Kagwa egotoka ime yechinsemo chiria cha Nyansiongo na boigo ne skuru yabetega korabu ya ase account ya Nyamira ase amatemwa yo mwaka oyecha matemo yo mwerio 844 system ase igona chigusangana intwe asobo ime igoro yobo bisibwabo ase kerenga gito ekenekirenga nchira kiechi torana kinga chiskuru chito cha Gusii kogendra chiri okorabu ya ase chisemi ngo manchu mulielege koraga ense ya monenuso abanyaranga obereka gwikirana ase studio abeka gutwetia ase nsemeli yechisemi kondo manchu muliyabona botambe ase ntunda ya kabere ningo tokomulikira sensemeli ya magazeti asenda bengo gwetia ase gazeti ya Daily Nation inchebo igombe ingoma nyanalia ya aire obolito ensemo ye gazeti ya The Standard sego mwanchu muliro ndisito basabuska asengencho aseka katerige tambe ngwiri na tore tobeto kumanyinga naralia ya aire obolito ensemo ya magazeti Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomunya atari to kurira marwiri na malaria kuri tore sukari to pima blood pressure kupima tore kidneys
Documentary liver function test is once more correctly. Nkuru baro bukorere buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigo nkorenka bare omubere bw'ensi. Asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Asamagacho Asansora Complex Center of Capital Roundabout Angena National Bank kusoba kirisimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro botu mura ya kero nirinde ebege tuwe mebona na chiri gusimesi bono nkararo ase nyumba nkasobo na ndiko barua kemesi Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwa yegesiri na muno banyore asoro segerwa boro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna buryo bwo kubatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwako na maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iriko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyo Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyera angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Akirikindi kora tumanyengo Kevin ndi watage kubonjire kubiga back biya karongo inyora yarenge 2020 miaka itatangene nusu bona yaire angi kyage toka choro bonjire kubiga mate neri toka danga kasi choko ligwe jigo jichaba chinkonguna sometimes anderende ogo chikoligere likwanyoranga kero obweligete obwate gasi yao na ebye komaida na ki chinze jinkoboka echi nabo chimbuena rede ngoboka minyoka ngole biasara byane bikego na ande minyoka ngole kende no bwate freedom ye chinza paralide anderende karona ligereria suna kaito kanyoranga ndo bwado bolege wake bwe bintu chiduka che bintu ya mache anderende kokora research yane nkego karanga this was the best option nera ya ngerengia azinje uno mondo kokora egasi ya construction ya yoja kombera raisi kokora marketing biashara byane kurikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire Voigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Yabo kete kagenda buoye amanga naye abuoye togende mpaka kali obanje bintu ogende sei tojo kwenda kugamba mama yani nolire sanya tosibeti mukayo atako nganga bono igagoteba nga oyarete telisabo lyo motonde mwana one nkamubugolie metini kyande megimana amorerire miaka yeransi byabwate ngabona otebire babo yaretire nganere. Nimetembea hapa within, nimeona shamba mahali fulani, but sasa kitu moja sijui ni, sijui wakaji hapa mnakaji, sijui kama maybe mtu angenichungia shamba langu, doni kama wanipulizie. Hapa watu wazuri, yani ukiangalia hii sehemu, tembea huko juu, uende pale, watu wa area hii, sijiona vurugu. Ote na asanga yako manyana asanga cyuko boma etekinza nate nemire gaira yani oraire oyete omoitongo Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoresha bale na konye cyanga cha KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge iko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu cyo Kisii ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asenamba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero cyubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ko bwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexel Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei.
Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Nabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Omugano osokoro yane abika wokenyo emegano mekoro y'ekisokoro n'emyanso muno ko emegano yabika wokenyo esokoro ya Brata Power Jared Wilberforce yaitiririe asobwansu n'obosemia sokoro agantebe yara ikaransa bono yara kwa igotire kwa bindiganire tegerera basi gatoko na koragira sokoro gontebia yara gotento batigera orogongoro yare nseye wikabo umuntu ukona cheki narimo yakora emirimo tobo umuntu burukaine uno mugaka morumbwa no monginoye kibona ko naigwa morumbwa kamanyanga igo mugano chaki bwati tariki asumurubiri bw'umugano sokoro kira litukuri Ijumaa ense ya muneti taike 45 buna okoletwa simule nera Jared Wilberforce sokoro agantebe yara kogokina umusacha tali kurara kurwa irumbu sai karansa irumbu umusacha no yoko bageta umugano sokoro yara ine kwa beri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cho Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii asebale nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii na boku bakirisi mgwetera namba chabo Gusii Star Shop neduko legene asoko gule bintu bikutumeka sige kige tambe asiri gulidense agerera Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Yake yuma omwanchi omuliyeli abweta sene kya Ndizi TV nendengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitanita kusanga imeyo morobelio bw'ENSAKIA bono mambya asentunda yega turabeto kumulikira asensemeli ya magazeti kondo mwanchi omuliyeli tokonyiranga nabakanda kutubwate asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga asensemeli ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo
entumo ya website na botinya gwitira www.ndizitv.net kondo mwanchu muri ati ngwire masemo wika ase gazeti ya Daily Nation na boigo mulikere page entangane ekarongorigereria nindo chiringana limwa mwabo ngakibono ababunge barachikoimukia egetambukiro elindego control chibillion emerongo kianda na isano nemo ekyo cyobwaga chibichipare kero ngando chingabarosia machikabo barachikoba bakoenekya nga asensemeri ya Kenya Roads Board barabe bakoriya obasembe korwara kubwatikana nobokoreri bwobwaga chibichipara obogendeta koenekigwa ase chinsemo antuchikogore page 10 tomulikere engane yo asobo imeboigo ase page yentangani ne murikerete na kibono omuraibe kyamagia ODM Raila Odinga na boigo omuraibwense na kibono babwategetiro ase okoene kibuna nkurwanira bali bagosira kyamagia UDA gosasensemeli ya ODM ekerong'anigo obochori borabe bogokorekana wikyamekyo ase omotinyo yiga ekertorabito koigore page ya kane na boige page ya gatano ntumurikirengane yo so we meboiga se page yentangani nige murikerete omugiro obwa abanyagitari ase kurinde serikali erachikobagiye kubwato kachibesa ase okurika chi interns ayankobwatikana no na Mr. Felix Koskei oyo tenenete public service akerene getinga nige serikali bone boneta kuriga chinchira achugukuru mugiro bwenyagitari kerbono iga chibillion ibere nukta inye chabere chikobwatka kora sensemeri ya serikali linde kwanika nga abanyagitari bali chintans babere bakuri kwa bene biga sepeje ye entangani ne murikerete kibone serikali yabikire mirobeli emeya ase okoene kyanga ngukora bali obosagani obubendeta koene kigwa asensemeri ya North Rift ayamagaga yo murahibinse korugo chikanga abo bisabo bulindi abanene ababe kimeroberi mikirano elinde ko bagukora ebikoro ibyo wiga sepeje yone murikerete ngakibano mu priest yomo abeteka gutokikana nama mocho korwa ase gosomo priest yikora sekanisa yige Catholic abeteka gutokikana nama mocho magega yogo somia abayigenwa igoro ya Sexual Offense Act antuchiko igora se page ya gatatu tumulikire yuaso weme boiga se page yentangani nigo emulikerete na kibona abayiboli bagendeta gosemigwa ngakimbitambukiro kibiri barabe bakoyimukia elinde koenekya nga emero bili gosobokorera ibwa abana babo kinga kikiga bale erusa ngakibakulinda abana babo boikirano babatange kurwase bikora antuchikora se page ya kabere tumulikire ayo amona mange asobwime Manchumelia on Ndizi TV togosoa masemo wikera asi gazeti ya The Standard gazeti ya The Standard na mange amorekere asikolende engana eire obolito nigoro yokumusana kogendrate ime yekyama kya ODM anene mono igoro joboraibe kyamekya sobeto niko maiga yomoraibo mobo Azimio Raila Odinga kuralianga nigo arachi kwamerelia obonyakero bwo Afrika abaendete kumusana na igoro yoboraibe kyamekya torochinga egazeti eyo torochinga ebichenene bekirano yomoraibo bwo Azimio Raila Odinga omorai nabarai bande buna omorai oyo kabere omugabana we county ya Mombasa Ali Hassan Joho opili wandani oyore omorai wabadu mubaromoke ase ebunge oyo kabere omugabana omukoro gwe county ya Kakamega Wycliffe Ambetsa paranya naboigo omubunge bwensemo eria Embakasi East Babu wino abigo John Mbadi abo baligati abare baendete kwamirelia igoro yoboraibe kyama ekyo asebo igotoro chinga nigo ensemo eria yekyama kya UDA kibono kyabere abereka komochora umunyakiro we kyama keria ya KRA ose ensemeria kyare lindi kuchozinera obochori we kyama ekyo kya UDA asebo igotoro chinga na manga monokiri gazeti ya The Standard
igoro yokobora kwa abana ubororo bugenda tukonyora abayibori igoro yokobora kwa abana babo tusikobusubika ase page ya kabere engazeti ya The Standard nigo bono eserikali abiri gusabwa kuirige tambokero ilinde kwene kinga nkumurikirere amakongo abanyagicyari bagwitira asibo igo serikali yaberige gusaba abanyagicyari bono gutenenia omugirobo asengenjo nigo bono barachukwirige tambokero na kwane kinga ngwakana bare kibese cyose kiaganiri ase ensemeri wakana aborikiwa yani kwakana abanyagitari ase korengana na kuibwana na kuri babete bagutwara umwaka w'ibubere na 15 na ibere kera umwaka w'ibubere na 20 kurukunga collective bargaining agreement asigo ugusabano kwa biri kuruwe kujya ase ensemo elia yes yaba anyagitari bono kwirana asemeremo asengenje nigo niga serikali irachikone kinga aborokiwa balia abasomero abanyagitari bari kurukunga interns babere bagosomera nganguchwe gubare ki amaruba abo yokolikuwa eline kwene kinga enseme yomugiro ngo koruore ase ubwango bono tuske bosiko ikase page ya katato nigo bono ensema abanyagitari bano babere usaba omurai bwense Dr. William Ruto oswana na eline kwene kinga nkuba ya nare inganeye yabere koreta obokumono ase ensemo yobo cheno umugiro w'abanyagitari elinde kwene kinga abakenya bali kugenda gucandika aswaranga nigoliti kuligoro omuliki omonene bw'ikyamakeriya yake MPD Davish atela abetera usabanga tigabali abanyagitari ababe bakuri ko abange elinde kone kinga ngukora bali emechanda bagwetera aseboigo abakumusabanga bono tikumura ibwense Dr. William Ruto agasona na asengane kare ne kirenga yukwayana asingenjo abantu abetaka ochora amuri kirengane ni gobono obokongu wabeire aroro asebetorokinga gazeti ya The Standard page ya kane ni go ensemo ya ye omor konyumore wense rigadiga shagwa bera tabanga ni go bara chikogendera nese yokurwania amarua atanchiri nonyanga omo OCS wense mo elia ya Juja police station wakwa ensara niko bara kwenda bara ukogendera kwa nesegi eyugo igo niko torochi asiga zeti ya The Standard ekomorikira igoro yegatie chinka ichabete konyora umubasokano igoro ye chinka chabete chiko abamu ababete konyora umubasokano oyo bakokopa omube ase ensemeria Nairobi Mombasa highway astoro chinga oyo bekire gapu ngakorukunga Peter Kibaru oyore gatia bali babete bagotori okurwa so mubasokano oyo asi agukwanira igoro yamakongo abete gagwetera chingaki barenge ase ensemo iyo ya ensemo iyo yomubasokano ase enseme tusikabusyo huika ase page ya gatano egazeti ya The Standard niwo bono egatia baigeri very chiko bose lawyers babere bakomochigwa ase ogutaina na chibesa chionsi nigo konyoranga bakwegerera abantu bali babere konyora nomo bakonyorwa neme basokano baba bakubagira kone kinga babere bakuchibesa ziri ne chikampuni chikuruke kendo bose insurance kone chibesa ziri cyabeze korokananga njiri wikira abanyene bali obweneta kwegwa chibesa ekyo tosikobosyo wika ase page ya gatano nemo nigo egati ya mangana abera korokananga niga koleta oburoire bwakanza na boigo oburoire bolia akonyoranga abugurunga sexual transmitted in diseases na boigo obogomba nigo bwabere bokoletwa asengencho nigo abakenya bangi bagokora obwanchani ase enchera eliba tegotumeka ebikendo bose protection and safe sex nigate mangana abera kwirira egati ya malyogo ayo akoleta amaruire amange ase egati ya mangana amalyogo amaruire abekorokananga nalinga human pyrorovirus HPV na gonorrhea na maruire anda abera korokananga nigo abera komente kana ime yense nseito ya Kenya singinjo niga abakenya bakora obwanchani batari kwirinda ase enchera ingia boigo tosikoboso ikase page ya gatano na kabere
nigo ebiri engeni abirege kwaliga ni gwabene eju erachi kwene kinga muntonde bwensi orio otenete kya ekyombekerie tenene tobochori IEBC onde bwensi oraganie oturubania obochori arachi kwirirwa egetambo kero egetindi eline kwene kinga mbali gokora mamocho anda onsi ase ogotema oturubania obochori nigo ebigi yu eirokoboko nomo senator oyo teneta aba senator bonsi oso teneta mu baromo nebo senator Aaron Cheruiyot nabo yugo nako yugo koboko nere otenete abali no baromo ke ase bunge ye senate Stewart Matzayo kinga bono obochori aboli gochibosio nkone kinga bole nkobo bole obochori oboikerano nabo yugo bwatima mocho amange tuskebosio oika ase page gatano gatatu azumurai abu mubwazimio Raila Odinga abetera kumirana aba bisabelo tenete ekyama kelia ODM abuna enchera emo yokone kinga ekyame kyo nguchikoba kere amo maiga koranga okunsana ngokwabe korokana asama tuko abwanguiga asto tokoranga nigo egatyabare banda tekomerera amate koba abarayibe kyama ekyo tuskebose wikase page ya kianda nigo omurai bwense Dr. William Ruto uyuwe gotenete kyama keria kya UDA abeda kamonchora omurai bwe kyama bwense media ya KRA Kenya Revenue Authority Anthony Mwaura gotenenera obochori obonene bu mwaka oyo asebara chikotwara obochori ile connectinga mamocho ande terigo toka ase kyama ekyo ekarabara chokora obochori obwo tokolere epeji ya 10 ase bono iga kurwa ase chinsemo chichikugacha abana nigo bono chinsemo chiri nyumba chichikugacha abana bali chikokunga orphanages chichikubalinda chira chikone kinga cyabere chigonjoliwa wika ase akone kinga chinka nkoba chire buna chinka asa abantu bakumenyamo akone kinga abayiboli abana nkuri bali nje yokolenda abana bali edindi bayikubonja ni boli bogotwara abayore suko ononyanga batabwati bayiboli abana bali nkulindo bali asenchera yobwekera no mwanju muri Ndizi TV ACPG komino nje okolera akumulekera ayayiro bolito asensemo y'igazeti ya The Standard. Aha mwanju muri ile yangu aligania sensemeli y'igazeti ya Daily Nation elinde tabeto kumulekera nare yo muri kibigazeti yo aberega kwa obolito Ekerondo chenga sepeji ya kabere nige mulikerete amngana ngete chisemi anene ebintu aba orokyo barabe bagokora anene chinga kichiga chiskuru chibungire ekero mulikibe gazeti ya mulikerete ngam chinga kichiriri choborere bwa COVID-19 anigo aborokigwa bange babete bagotiga chiskuru magagaye kalenda yechisemi koira na boikirano ekereko ne kigwanga nigo abange gosaba abanyaruka abange babete bakonyora malitage ngyo nabo igo asensemende obotumbe kibwa maliogo yogotindia okabago gokinwa konde mulikibe gazeti yo na mulikirete egati yebintu biri abana barabe bagokora chinga kichiga cherusa ase abayiboli bagenderete kurigeriranga kibarabe bakorengania egas emirimo yabo bagokora nabo igo kumulikera abana babo ebintu biri bagokora boigo mulikibe gazeti yo nigo abolire bali babwate endimiro kwaneke nga ngoro abana babo nkoikirana bali asomo bondo akwaneke nga nkoli mabali nkoligerere bali tugoli yabo nabo igo bali babwate oboncheria kwaneke mnango sanga bali na abana babo babe bakubasira asensemeli yo boncheria goika ACPG ya gatatu anigo emulikerete ngakiye kegambero kia Mombasa kia beteke gutuma umupristo ya makora sensemeri ya Catholic erinde ko ene kia ngango ikiraniare emission yaje ye miaka 3 ase ogosemia abantu kubwatikana nensemeri ya Sexual Offense Act aya magega yogotokekana abeteka gotokekana na mamocho ase okumutibunga omwana omonyaruka ase omwaka ase abeteka gutokana na mamocha yo omwaka olyo itana boigo
koikiwa bosiwe kigambiro kitariki 22 cy'umutinyi Oster ase egekore kikyabete kegokorekana kitariki 22 na isano na isatu cy'umutinyi cyanda umwaka w'ikirububere na 22 ase nsemeri ya Kisauni ego magega yo kumonyora na mamochoni go bono bamutumire emission yo kwenekya nga ngoba rega kurigereria gosiga koendera kumurikira amangana a Sexual Offense Act inse yoborendi boiga page ya gatatu nige murikirite na kibono umutakano yomo oyobete kagusiekerera isiko magega yo mugako yegusiria obugima bwaye nekyabere kagucandika asensemeri ya Nairobi mukuru fuata Islam na kibono abete akakonyora omoeso mabagega yoko na chakorwa ase ekigambero kwenekya nga abega kuiranira ase enyumba yaje aya magega abete kagwaseligwa n'abasubati gose n'abasubati gosabo bale chikowa ifichiabe bwabayiboli bamwabo babere babete bakomaseli korwa senka yaye magayo mugakoye gusira bono nigabere gakuirana asenka yaye magega yoko na chakorwa ase ekigambero goika ase page ya kaneni go emolkerete na kibono abarai kurwa sebyama nikura sekyama ya UDA na boigo ODM ngakibagendeta kweroberia asogo chigokora obocholi ekero murai bikyama ya UDA William Ruto na boigo murai bikyama ya ODM Raila Odinga asebirai ase ebyame bibere byabere bigotwara okongusanana anene chinga ki koruchinsemo chabere chikwe murungani kubatikana no bokoreri bw'ikyama ya UDA na ase kolenda sensemo ya Raila Odinga abwenete gosoka kwenda koba omunyekirogo ase chinse chichobo mabwa Africa chinga ki okongusanana kogendeta kwene kigwa nganingo orabega koira libagalya kolende ebyame byansimbye roberete bwikirana sogo chikokorobo choli omotenyo yoiga okane gomanchumule gotaka kwemenya mange egazeti eyo ni ya Daily Nation page ya kane na boigo ya gatano page ya gatano nalimo anigo emolikerete na kibono kura sensemeri ya US yaberege kwanike nga obokurumi na bubwabere bokuirera nse obokoreri ase ense ya Kenya kera bakoriye nga bali babere bakogacheni bo yabo ase ense ya Kenya na boigo kobeka chikampuni nigo babere bakwemurungani nga nigo ebigambiro ne serikali bibwate ebirengo by'obukurumi byabere bikoenekigwa ase kerengo keigoromono chinga ke babere bakoenekya nga ekyo nakiki ababere irobokongu okora obonchiriria bwabo oboikerano ekero US yaberege koenekya nga asensemeri ya Kenya mbaraba bakubeka amarago amaikerano yo koenekya buna ngosira bale obukurumi asense ya Kenya kolene nigo babere bakoenekya nga obukurumi na bwabere egetango ekenene kigima asabantu gocha kogacha eniwe yabo asense ya Kenya boigo ase page ya gatano na gatatu anigo emolikerete chinsemo ekyo obosagani bwabere bokoenekigwa anenekero ensemeri ya West Pokot Turkana Samburu Laikipia Baringo na boigo Elgeyo Marakwet na cyo cyarrokanire chinsemo chimbipi ekyo ebikorwa byobosagani byabere bikoeneke kolende ase chinsemo chiri curfew yabetege kubekwa nga chinse chiga muntu tabaka gotoka isiko molike botambe ase wizara yobolindi Raymond Molo nigaberega kweneke nga mbachi ward just bamente chinse icho abone nchira ya moyo kweneke nga bakolire obosagani ase chinse mecho boiga se page 10 anigo emolikerete nga kibono ababunge bamolikerete chibesa gose budget ye chibillion merongo kianda na isano nemo eyo era chikobage kumolikera obwaga chibwechipara asensemo ekero baro chinga nige bikoro bingi byabere bikoene kigwango senga kibese kinigo cyabere kikobwate kwa kolende obokoreri ase chipara mburaba bogo ikiraniwa ekero bagendete koligyanga nga kibara chikoba bakoene kyanga babere bago
bakobwaterana nebyombe asoko enekyanga obwagacho bw'ekiparambo chikoba bogwikirana igo gutaka kwemanya ng'aki ababunge baganete korigereria gukwana n'ensemeri ya Kenya Roads Board erinde ko gosonsode emechane yegendeta kweneke gwase ensemeri y'ekipara nabo konyere gazeti yago ya Daily Nation page 12 mwancho muri elia nigo emurikirete nakibono omoyego yiga gwese holiday yiga ya Easter yabetege go break record yabetege kolikia record yenene kigima y'abantu bali babiri bagosiria obugima bwabo ko bwetekana neme basokano yepara yabwangu yiga yabake gokolekana litukoli ya Jumatatu ase abantu 11 babete bagosiria obugima bwabo ase chigali sano chabete chigutumana keroba mulikirite nga asensemeri ya Nairobi Mombasa Road eyabetege kweneke ng'abantu abange basiririe obugima bwabo bamulikirite emebasokano y'ekipara ase abamurakuru ase skuru elia ya Javakali ase babete bakonyora mu basokana asoyo mabete kagusiri obugima bwawe nabo igo abande gotigerwa chinkoma chintindi omwanchibuli nabo konyorera egazeti yago ya Daily Nation obego kumulikira amange asowe mejobungu manyigo nga omugeni tobereka gukira nasi studio nande wana nchini gonda chikubatiga asamago kaye job oyora be gago kwanera igoro yamangana yechisemi kerarabe kago soagaiga kerutrabito kwenda sumutimo komo kehigo job nimbe ginko goseno bego kumerana no mogeni uyu linda begago tugumanya amange igoro nga kibono babiri bakwenyorera ubu bwintu arochinga ase amatemwa ali abetega kubwatu kwa mwakoli etamba abete bakoba ekiorokererie kia bachikoba bago tutebinga siri ni gani Mwancho muri Ndizi TV na kitogoja twaleta abamanyi nabo igo bari babiri bagokora bya ase ensemo chinsemo anemono buna imambe ara tora chigusanga nere omorokia omonene bw'eskuru ya St Andrews Kawa Primary na Junior School abe gagosanga na into obobisi bokora buyamboro byobe nabo igo nchira kechi turabeto kwenekinga ngosira tore chisemi ase igo kitora ando motimo komo kitogo chkwirana ngo chigusanga nere umwalimu Peter Nyamweya abaotumanyia obobisi mboro bibokora byenaende nase kifrida abana bubwenderete kwenekinga ngokora bari umukia na okora bya abo igo nchira kitora beto kini chiskuru cheito kuikira ekerengo kelia buna eskuru ya yabiri kuikira bono iga ase baendete konyora agokora bye nabo igo kwenekinga ngosira bari aboroke kuikirania amagani abo ase obugima asikumwanchu muri Ndizi TV to basa gosuka sengenje ingo chukwirana no mogeni itujobera wikirana ime studio tobe tugosanga amange igoro yengana eye Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona